ansikwale theme ka-vice wethu, transition and transformation, embracing change in faith and in purpose. Ngicela nje uba sigodusane ngalamazwi akwincwadi kamprofeti uJeremiya, isahluko sokuqala. Verse 13 apha unamazwi athi, kwafika ilizwi likaYehova kum okwesibini lisithi, yintoni na le uyibonayo? Ngathi ngibona imbiza ebaselweyo, ubuso bayo ujonge ngeneno isentla. Cela ke isikilikazi xa sichitha intende sihambe nale ndawo ethi, wafika ilizwi likaThixo kum okwesibini lisithi, Jeremiya, ubona ntoni? Wathi yena, ngibona imbiza ebaselweyo, ubuso bayo ujonge ngeneno isentla. Uthixo ke manditsho xa sichitha intente, nithi godukani naloo nto xa kuphela impelaveki. Phantsi kwalo mgomo ka-presiding bishop weli bandla othi yena relocated and repositioned for mission and ministry. The other side awaits. Ngiyacela ke skildas xa sichitha intende sigcine nje lo mgomo wale nkokheli yeli bandla ehleli esitulweni sikaJohn Wesley ngeli xesha. Ngithe nampha emnqophisweni xa ndiwuqhawula ngathi ngicela ningalibali, oba we do not relocate ourselves. God is the one who relocates us. Anitela kwakhona ndathi, we do not choose who will be our neighbors Yes. in a process of relocation. God is the one who chooses neighbor for us. Ndagqibela ngale nto ethi, do not pretend to be of high stations. Allow God to reposition you. The other side awaits. Masigoduke ke andizukwenza ntwinde. Xola nje ndifuna le ndawo ethi, wafika ilizwi likaThixo kum okwesibini. Cela siyibambe le ndawo. Wafika ilizwi likaThixo kum okwesibini lisithi kum, ubona ntoni? Athi uJeremiya apha xa ephendula, ngibona imbiza ebaselweyo entla, ubuso bayo ujonge ngeneno. Yacela ke sigilikazi sigoduke naloo nto. Kwa-theology kukho into ekuthiwa xa ibizwa yimonarchy. Imonarchy kukutshintshiselana ngolawulo kwitestamente endala. Uqala vice wabashumayeli
ilizwe lalikade lilawulwa ngabapristi nabaprofeti nababingeleli. Ekuhambeni kwethuba kwatshintsha, ilizwe lalawulwa ngabagwebi, aba bantu ekuthiwa xa bebizwa zii-judges. Uthi naxa begweba bekhetha ubuso, bengagwebi ngokufanelekileyo, begweba benesheyi, ibali elimamele ecaleni elinye, emva koko bagwebe. Ekuhambeni kwethuba vice, ilizwe lakhokhelwa ngokumkani wande, lathi ilizwe lisakhokhelwa ngokumkani, amaSirayeli atoyitoya abhala ii-placards, bathi nabo bafuna ukhutshwa kule nto ukhokhelwa ngabapristi nabagwebi. Bathi xa betoyitoya bathi senyuleleni ukumkani uze nathi sifane nezethu izizwe, ngoba amaSirayeli kasawuthandaza babefana nabantu beli lizwe, bexakeke umasifaniselane. uThixo rhamente noba kusemtshatweni noba kuphi, njengoba abantu bexakekile benxiba impahla ezifanayo, akathanga nqa umasifaniselane. Eyona nto uThixo ayifunayo emntwini ukuba kuvele i-character ne-personality yomntu, ukuze uThixo ajonge uba niyakwazi umelana ne-personality ne-character yakhe erhamenteni, rhamente ngcwele kaThixo. Kwafika ilizwi likaThixo kum okwesibini, Pasoni, lisithi, ubona ntoni Jeremiya? Wathi uJeremiya, ngibona imbiza ebaselwe entla, ubuso bayo bujonge ngeneno. Rhamente ngcwele kaThixo, Skeletors, godukani, man the other side awaits. Kwela cala nibheka kulo ayithethi intoba ayibaselwa ngembiza, ibasele qha ipheka ityhefu, ukutya okutyiwayo kwimbiza elakana. Abantu bathi bakutya babhubhe. Rhamente kaThixo, ngoba apha ngaphantsi uncedo alukho, apha ngaphantsi ubomi bukho. Rhamente kaThixo, sichitha intente apha Pasoni, bekubaselwe imbiza apha. Rhamente kaThixo, ndicela oba xa igqitha uphekwa hamba nophaka phaa ngaphandle, ngoba the other side awaits. Balindele ukutya okuvela etempileni, Skeletors zalapha eseketheni. Bendicela xa nifika nizawuphaka, rhamente kaThixo, nicela abantu phaa ukuba umntu eze nesitya sakhe azowukhongozela. Rhamente kaThixo, ngoba imbiza ibibaselwa apha ngasemall eNonzwakazi, ifuna iyowuphakwa phaa kwelaa cala, iphakelwe abantwana bakaThixo. Rhamente kaThixo, ndicela nje ndingamoshanga xesha nditsho loo nto xa sizawuthandaza, Skeletors. Ndiyanicela xa nihamba nigoduka ningamilisi okwabantu belizwe, ze nithi xa nifika phaa ngaphandle into eniyibamba ngesandla senu eyonakeleyo ilunge, eqaqadekileyo ithathe isimilo esitsha, efileyo ivuke, ngoba kaloku nina niphume etempileni. Rhamente kaThixo, nevumba lenu xa nifika phaa ngaphandle ninganuki ivumba langaphandle.
Khamente kaThixo xa sizawuthandaza thatha unaso ivumba lethu xa siphuma etempileni kufuneka sinuke i-aroma. Khamente kaThixo siyowudesha ivumba lapha ngaphandle. Andazi noba ndimndedwana wanda ohambe esitratweni zalapha. Ilizwe lesihleli kulo linephunga elibi. Khamente kaThixo linevumba elibi elidinga abantu abaphuma etempileni bayowudesha ilizwe linuka kakubi ngaphandle. UJeremiya lo obhalapha unyana kaHelekiya. Khamente kaThixo ozalwa kwindlu yababingeleli base-Anatoti. Khamente kaThixo uJeremiya. Isikilta sasekhaya uJeremiya lo obhala le ncwadi ozalwa uHelekiya. Khamente kaThixo uJeremiya umprofeti kazawuthandaza ophuma endlini yababingeleli bakwa-Anatoti. Khamente kaThixo kawujonga ilineji yakhe usuka kumlibo wokuzalwa wakwaBenjamini. Ngubani uBenjamini? Xa sizawuthandaza uBenjamini ngomnye xa sizawuthandaza skiltasi wonyana belaxhego kuthiwa nguYakobi. Khamente kaThixo niyamkhumbula uYakobi wayenonyana abali12 enonyana owayephucuke gqitha ekuthiwa nguJoseph. And Joseph was both piety and intellectual. Khamente kaThixo evuthwe enokisirhogolo uJoseph wathi xa ebhubhile bambraketha bamenzela amayelekenqe. uBenjamini uyisemkhulu kaJeremiya uphuma apho kwikhaya elaliphothene ngamayelekenqe nothuku. Hey, andikwazi ikhaya ophuma kulo kusasa nje. Kodwa uBenjamini nabazukulwana abaphuma kwikhaya elaliphothene eluthukwini ubizwa mThixo engekazalwa sisiroro uJeremiya. Ngoba uThixo uyamazi umntu omakabekho apha emhlabeni. Ayo mistake into bakho kwethu apha. Khamente kaThixo uyamazi uThixo umntu omakabekho emhlabeni. Uyamazi uThixo umntu omakakaphile. Uyamazi uThixo noma kagqithe ufinyela umvuzo wakhe. Wambiza uJeremiya engekahlali kudidiyelo lwesibeleko sikanina. Wambiza uThixo wathi xa embiza, wena ndingekakubumbi. Khamente kaThixo ndingekaphefumleli nasesibelekweni sikanyoko ndandikwazi. Ndandikwazi watsho uThixo wathi ndandikwazi ungekahlali kudidiyelo lwesibeleko sikanyoko. Khamente kaThixo akho mistake ngobakho kwethu apha. uThixo wayeyazi uba sabakho kule ndawo apha ecaweni kurhayi asowukrokruke ngabantu balapha. Thixo angayonila nje akasiniki itshansi sikhonze abe enikhonzisa kabuhlungu. Khamente kaThixo kodwa ndizothi noba kukho bani apha ayompazamo into yokubakho kwethu apha. Khamente kaThixo uJeremiya ngumprofeti kaThixo owabizwa mThixo
wathi uThixo kayimbiza. In fact mangithi bonke abaprofeti babizwa nguThixo wabanika umyalezo amababheke ngawo ebantwini. Khamenye kaThixo abaprofeti ayingobantu abathetha isozo umkalabo. Abaprofeti umyalezo voice bawuthatha from the original sender. Uyo uThixo athi kubo mabafilterishe down imessage kaThixo. Abaprofeti ngiyakuphela eBhayibhelini umprofeti owayengathathi imiyalezo kuThixo umprofeti waBhakuku amanofuna iBhayibheli mtingisana waBhakuku yena yedwa wayengathathi imiyalezo njengomprofeti ongumprofeti o-acknowledgewayo nguThixo kubaprofeti bakhe. Kodwa wakhe umyalezo waBhakuku wayewuthatha ebantwini awuse kuThixo athi yena bathi abantu waBhakuku. Bonke abanye abaprofeti datukithana babethatha umyalezo kuThixo. uJeremiya umprofeti ekuthiwa yabizwa theologians, he's a weeping prophet. Umprofeti onilayo khamenye kaThixo owabizwa nguThixo akamphathisa umyalezo ngezinto ezimnandi. Wamphathisa umyalezo ozothi xa uthungwa ubheke ebantwini abantu banxunguphala. Wamphathisa umyalezo ombi xa sawuthandaza sigilgaza sekhaya. Wamphathisa umyalezo ongemnandanga, umyalezo ongazuput a smile on their faces. Wamphathisa mtingisane umyalezo woba Jeremiya bheke ebantwini sikhathi sizawuthandaza. The voice of the street ngifuna uzothandaza. Xa sizawuthandaza wamphathisa umyalezo olilisayo wathi angoxelela abantu oba le ndawo bame kuyo inethonsi. Watsho uThixo mtingisane wathi xa ephathisa uJeremiya umyalezo hamba bheke ebantwini ubaxelela oba mabakhwebuke ezindleleni zabo. Hamba uyawuthi kubo akhohlakeleyo uyakuguquka ebukhothakaleni kwakhe abenzileyo. Uyoxelela abantu oba mabanyawuke le ndawo abame kuyo inethonsi. Skiltas wathi xa enika uJeremiya umyalezo qolo wathi maboxelela abantu oba mabanyawuke. uJeremiya wathi xa exelela abantu uthi uThixo mandithi kuni khamente bandishiyile mna thengela amanzi aphilileyo bazembele amaqula aqhekekayo angagcini manzi. Khamente kaThixo uThixo bakhalazele andiyeke kodwa xa ndiyekayo akaqala uThixo ukukhalazela abantu ngendlela abasiphethe ngayo. Hambani niyoxelela abantu on the other side, but uThixo akekho pleased, uThixo akekho happy
indlela abasiphethe ngayo. Hambani oxelela abantu kanti advice akaqala uThixo ukhalazela abantu bakhe abasiphethe kabi. Animfanga ngalaminathi ivane mazulu benalindlebe hlabathi izelabantwana tabonga basuka bona bakheka kuno awusuka kubekanye timchabalalisa umuntu ebemdalelayo. Benyamini wakhalazela abantwana bakhe awayobathatha basona ngesandla sakhe eyobalanda eJibhuti ezazi Aram sasiyothathwa tatunase eJibhuti wabakhupha uThixo ebabambe ngesandla sakhe esitenqi ngoba lisiko lomuntu ukuncedwa nguThixo namhlanje ngomso uyilibele into yenzelwe nguThixo ngoba sisizukulwana esilibalayo kasenzelwe nguThixo wathi uThixo ekhalazela tatunase amaSirayeli bendidaniswa sisizukulwana iminyaka engamashumi 40 ngabanhliziyo ilahlekayo abazazenga indlela zami ngengafunga ngabo ngomsindo wami ngathi abazungele ukuphumuleni kwami. Ubiza uJeremiya esasesibelekweni uThixo amazi bawuzaba ngumprofeti olinayo kanti niyeka sikhethaza sigoduka ngifuna umosha ixesha ngalento andifuna umosha ixesha. Ilizwi lokuqala uThixo awalithetha kuJeremiya vice wabashumayeli wambuza uThixo wathi Jeremiya ubona ntoni? Wathi yena ndibona intonga yomthi womamangile. Khamende kaThixo wathi uThixo ubone walungisa ndiza kuliphaphela ilizwi lami ndibatshabalalise abantu bami. Waphinda uThixo wambuza okwesibini Jeremiya ubona ntoni? Wathi lo mfo ndibona ibhiza ebaselweyo enhla ubuso bayo bujonge ngeneno. Khamende kaThixo wathi uThixo ubone walungisa. Hayi yonke into ephuma embizeni ilungile. Ungabo bawa qhathi mntase. Akwenzakalisa amamene nomhlaba. Asidlale. Ngitazi benjaku kasiqala inhlango fenge ngathi kanimule inhlango hambani nihambe ngalento ethe the one who stands in the wilderness is the one who left his own footprints in the wilderness. Hambani amanyathelo wakhe akhona kodwa kanihambe enhlango uza kunenzakalisa uSathana ubungumuntu obawayo. Bawa lenhlango wena awufuni akale you will die before time. Bakwazi usibani abona kanjani yeke zintathu into zalapha ecaweni
siyaqhubeleza kuzo kwanje uze sibe ngabe fundisi silinde edragini ekawa nolinde edragini abuyela abantu ukuthi babaze wenze izinto wale ka uNkqonkqoze uzamncedwa bathi kaloku lo wenza into ethile anililelanga bakulande basonke ngezolo lakho uba ngathi kubo ndithi ndisilibala izinto ezigqithileyo ndiselulela kwesiphambili ndisibalele ekuthini zinkunkuma nentwaleko ngenxa yokongama kokumazi Yesu. Abantu balapha ipasi yakho abayeki bayiphila kwi-deep freeze. Obani thina siphuma imvula isitsho thina sinaso la nkukuma engumfitshane kodwa uqonda into yoba ngiyaya kanti unase inxitywa lo mxokelelwane kamente kaThixo izinto zalapha zibothi abathathu test i-test yinto apha ebomini ekufuneka umuntu understand uba njengoba siphila ubomi nje sibhala incwadi sisesikolweni suphila ubomi nje sudywaza xa uphila ubomi subanzima ngobomi bakho akudywazwa xa uphila ubomi ngoba sisesikolweni apha kusixesha lokuba uthestwe. I-test yi-ability nje yokuthi kuwe gqithela kwisitep esilandelayo. Ukufeyila akwenzoba useliyeza lamaphela kodwa kwenze ntoba uyokwenza izilungiso. Apha kusecaweni ukubekelwa into ethiwa ibiza trial. Trialist ume phambi kwabantu uzicele bathi abantu balaba asikuva andimazi unibavanaimbayini asikuva abajike abekho ready kutsho bona abantu balo uyatrayala mntazi xa utrayala apha ukuve kuthiwa abantu Nkosi mabasondele bazokwesula izitulo itawuzamngena uyatrayala apha kujongwa kwinoba uneklatshi kangakanani okanye itrial kantiyekayo imnika ithuba umntu xa yakavalelwe aphume ayokonsalta akhohlele esingeni kodwa ityala lona alikapheli lisaqhuba. Xa utrial funeka uyasoba okuya babe semhlabeni babe ulinyembezi babandezelwa zizilingo umlingi engaphezi yatrayalwa xa kupaswe yona yatshintsha ingoma ithi ndibona sebezoyisile yabuza kungani yathi impendulo kungaye abefile owayefela thina babona inyathelo lakhe liphele bomini bahamba emkhonkweni wakhe baphume ezulwini. Ekugqibela into yalapha yi-temptation. Yo likhuphe
uyaphethwa umuntu kule Yo! unengxaki zamehlo xola beka okwenzala yathemba umuntu beka Kade. siswa yathemba kulekawa Letawa. temptation ukubeka noba sesibaji umuntu abengathi akasijonganga uthi xa ungumuntu obawayo usitsibele kwathi abantu balapha yeshe nankotho nimbone lobe ethethwe ngaye ngekafiki yeshe nango uqalile uqaleza nto zakhe Mimite. ika kandiyekayo hama nje kandiphakamise tenisi balake siphakame sizothandaza wafika ilizwi okwesibili vice katsa ukuthandaza wafika ilizwi okwesibili lisithi kuma ubona ntoni ndathi ndibona imbiza ebaselweyo entla rhamente kaThixo ubuso bayo bujonge ngeneno hambani on the other side izinto enizawujongana nazo azizunizela ngomqolo rhamente kaThixo siza kunijonga emehlweni izinto enizawujongana nazo on the other side rhamente ndizowuthapha kuni hambani kodwa nazoba nina anihambi njengabantu behlabathi naxothelwa lilizwi kwafika ilizwi lathi kuni nibona ntoni nathi nina nibona imbiza ebaselweyo ejonge ngeneno mandiyeke tatunase hambani phakathi kwala destination enisuka kuyo naleya ekwelacala lomgaqo akuzuba mnandi kodwa nizowuthi kuni kakade sikhahlelwa phansi asitshatyalaliswa siyathindaza asingambi kungoko singethi mandla noba umntu wethu wangaphandle uyonakala ongaphakathi uyahlaziyeka samchithikehla ngemfitshimfitshi ecawa nilindiwe phapha komgaqo khawuvutele silungiselele kuthanda